Toi, ça ne va pas fort. Tu m'en veux de venir à l'improviste? Alors, ne sois pas bête. Figure-toi que je suis seule aujourd'hui. Et tu t'en plains? C'est pas ça. Henri est sorti avec les enfants pour voir Je ne suis plus qu'un vieux film de Chaplin. Tu sais bien que Charlot ne m'a jamais fait rire. Bon, Claire, ça suffit maintenant. Qu'est-ce qui se passe? Mais rien. Bon, je t'en prie, pas de manière avec moi, hein, s'il te plaît. Il m'a quittée. Ça fera 15 jours demain. Ça t'a fait mal? Tu parles, si ça m'a fait mal. Et ça dure. Je n'en peux plus. Je ne peux pas continuer à souffrir comme ça. Ton mari s'est aperçu de quelque chose? Non, il ne s'agit pas de lui. De quoi veux-tu qu'il s'aperçoive? Si tu savais, à chaque instant, le mal revient. Et la nuit, cette insomnie permanente, je n'en peux plus. Tu l'aimes tant que ça? Je ne sais même pas. Je ne sais plus. Je lui en veux. Allez, calme-toi. Ça va aller mieux. Pleure si tu peux, ça te fera du bien. Merci du conseil. Pour me défaire toute la figure. Et m'avancer à quoi? Eh bien, ma petite, bravo. Pas de larmes. Ça, par exemple, c'est un progrès. Pas de larmes. Ces larmes qui font du bien. Quelle pitrerie. On pleure parce qu'on vient de pleurer. On continue par habitude. Par entraînement, jusqu'à ce qu'on s'écroule, anéanti par la fatigue. Ah non, pas de larmes, tu as raison, ma chérie, surtout pas de larmes. Il faut attendre. Mais attendre quoi? Que le mal diminue, qu'il s'espace, attendre la fin. Ça ne vient pas tout seul, pas du jour au lendemain. Comme une distraction. Un jour, sans que tu saches pourquoi, tu oublies ton mal comme si tu ne l'avais jamais connu. À cause d'un rien. Une journée plus légère qu'une autre. Un regard croisé dans la rue. Un éclat de rire. On croit toujours que notre bonheur dépend de quelqu'un, d'un être unique, sans lequel on n'est rien. L'idée de cette souffrance m'est insupportable. Je n'y peux rien. Tu peux tout, au contraire. Ces séparations te font souffrir parce qu'elles blessent ton orgueil. C'est comme la mort. L'idée qu'on s'en fait est beaucoup plus cruelle que la chose elle-même. Et pourtant... Et pourtant? Un jour, sans y prendre garde, tu connaîtras un instant de calme agréable. Mais quand? Quand? Ça viendra plus vite que tu ne penses. Les forces de notre mémoire sont très fragiles, tu sais. Cette anxiété qui fout le camp, c'est déjà... la première apparition de l'oubli. Cet état passager deviendra un état permanent. Une vie nouvelle. Tu ne pourras même plus souffrir pour lui. Tu sentiras comme un grand vide. Tu t'alarmeras même jusqu'à vouloir retrouver quelque chose de ton ancienne angoisse. Il sera trop tard. Trop tard pour retarder l'heure de la guérison. Elle sera là tout entière, dans ta souffrance disparue. Tu crois que j'aimerais encore? Mais oui, mais oui. Tu en es sûre? Je te le promets.
peut s'imaginer, même la blonde est blée. Plus pure que ton souffle si doux, le vent même au mois d'août ne peut être plus doux. Plus fort que mon amour pour toi, la mer même en furie ne s'en approche pas. Plus bleu que le bleu de tes yeux, je ne vois rien de mieux, même le bleu des cieux. Si changerait tout à coup, du tout au tout. Plus gris que le gris de ma vie, rien ne serait plus gris, pas même un ciel de pluie. Plus noir que le noir de mon cœur, la terre en profondeur n'aurait pas sa noirceur. Plus vide que mes jours sans toi, aucun gouffre sans fond ne s'en approchera. Plus long que mon chagrin d'amour, même l'éternité près de lui serait court. Plus gris que le gris de ma vie, rien ne serait plus gris, pas même un ciel de pluie. On a tort de penser, je sais bien, au lendemain. À quoi bon se compliquer la vie, puisqu'aujourd'hui, plus bleu que le bleu de tes yeux, je ne vois rien de mieux, même le bleu des cieux. Plus blond que tes cheveux dorés, ne peut s'imaginer même le blond des blés. Plus pur que ton souffle si doux, le vent même au mois d'août ne peut être plus doux. Plus fort que mon amour pour toi, la mer même en furie ne s'en approche pas. Plus bleu que le bleu de tes yeux, je ne vois que les rêves que m'apportent tes yeux.